Ā, kāti nei rā, hone wā he hakatau mai e a koutou, te hunga tautoko i a Nāwai i Teka, ā, ko kei hea nei koe o te ao nei e noho ana. Ā, mihi tēnei ki a koe. Nō reira, nau mai, haere mai, e tangi tonu ana te ngākau ki te hunga o tātou, ko whetūrangitia, ahatia e ngaro ana rātou i te tirohanga kanoi, kei te kokonga o te ngākau e, e mau tonu ana. Nō reira, koutou te hunga mate, haere koutou runga i te rangimārie. Kore e tōroatia ngā mihi e tātou mā. Hoi e titiro ana i te ātaahua o tēnei taumata e noho ake nei, mai tētahi pito tae noa ki tētahi pito. Kia tae kau anō ki waenganui, tae noa ka hē, nē? Ā, hoi e te roa hoki o te kaupapa nei, e okioki ana, e hari ana au, ā, kua hui mai anō mātou konei i tēnei haora. Ā, ki te mirimiri i ō koutou taringa, ki ngā pātai, ki ngā take, nā koutou anō i tuku mai, hei kōmirimiri mā mātou mā te taumata nei. Nā mea nei te mea tuatahi, hoi nō me ruku tonu atu ki roto i te pito hohonu o te hōpua nei nē. Ā, ko te rongoā mō te mate Karauna, kua tino weherua te iwi i āianei. Kī pai aku whanaunga, kore rawa e haka ai kia werohia rātou, kua rongo hoki au ētahi kōrero, kua mate ētahi tāngata i taua rongoā. Nui atu te mataku i te rongoā i te mataku i te mate Karauna nei. Kei hea koutou, te mate urutā tēnei e kōrerotia nei, nē? Hari ana au, he rata kei tētahi pito, he rata Māori kei tētahi pito. Ā, tēnā pea ka kitea he māramatanga mō tēnei raruraru. Kei hea koutou o te taumata e tū ana i roto i tēnei take nui? Ko koe tēnei ko te pātai e rapa nei, māku e kī ake, he tino pono hoki te kōrero e, e, te, te kōrero nei. Nā te mea, e pērā mārika ana i roto i tōku anō whānau. Ahakoa noa i a māua ko taku wahine, ko au e hakae ana kia werohia ahau, taku wahine kore rawa atu ia hakae e kia uru tērā mea tauhou hei ko tāna ki roto i tana tinana. Nō reira me tīmata ngā kōrero ki konā. Mā wai ā tātou kōrero e pākaru? Tēnā pea me huri haere te totai kia mōhio ai tātou, ko wai mā ō tātou e hakae ana, ko wai mā e hakakāhore ana, ko wai mā e kua oti kē te wero, ko wai mā e tatari ana, ā, kātahi anō ka hoki atu ki tēnā, ki tēnā o tātou ki te hakamārama mai he aha i pērā ai tana tū. Ka pai? Āe. Kia rahi nei. Āe, e tautoko ana ahau i te wero. Hanga waimarie ahau e mahi ana i te ao A Hōhipere i te ao hauora, nā reira e mārama ana au ki wētahi o ngā āhuatanga, āhuaranga o tērā wero. Nā, āe, kua werohia au ki taku wero tuatahi. Kata ana ana koe, taihoa e kata toko nei a koe, kōrero i te tuatahi, āe. Kua werohia au ki taku wero tuatahi, tatari ana au ki te mea tuarua. Oh, ne, ha. Ka pai, moko. Āe, Rarotonga. Hau nei nā, kaha kotiti ana i te ao, āe ka hakae au kia werohia ahau ki te kano ārai mate, kahore ano, engari āe. Ka pena. Āhea? Ā, hei tōna wā e whai wā au ki te kuhu atu ki te hauora o Ngāpuhi kia wero au ki tērā. Oh, e wero anō ngā wero a Ngāpuhi taku rongo. Ā, kāore ahau kia werongia i tēnei wā, ā, kāore hoki ahau e hiahia ana kia werongia. O, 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 o oti kē wērā mahi Ki au te wero tuatahi, tuarua, i te mea ngā tangata pēnei a, pēnei ngā tangata horekau e pai ana kia werowero ngā rātou, ina tūroro ngā, ngā rātou kua haere te hōhipere, noho ki te tā rātou kāinga. Mēnā ka pā tēnei mate ki a koutou, e, tēnei mate te urutoa, mutu, nā, nā koutou anō i mea, ka horekau koutou e pai ana ki tēnei, noho kua haere te hōhipere. Koe e ki te rata. Ā, nō pēnā anō ki tāku titiro. Engari kei konā ngā haka utu. Hau nei nā, e haka ana au, āe, tatari ana au kia pēheke rānei, nā, ka haere au i te rata kia werohia e ahau. Kingi? Oh, hanga. I tēnei wā, e mea ana hau, kahore au ko te werohia, hore anō hoki au i, i werohia anō. Erangi ki te tino tupu haere tō taniwha i roto i te kāinga nei, aini pea ko kona au werohia ai, erangi i tēnei wā, noho, noho pakari ki ana au i roto i te, ngā tūmatakuru o te kāinga nei. Ko pērā ana taku whakaaro i tēnei wā. Nō reira, i runga i te pātai, i te wā i whakaputangia te pātai, ko tōku i pātai au, pai kē anō te mate i te mate urutā, i te mate Māori noa iho nei raine. He tino take tēnā, ina kore koe he te ārai atu i te, ko, ko whai i a ingoa Māori anō, te kōwhiori, te kōwhiori, te ingoa kua whakataungia hei, hei kōrero mō te Covid. Engari ko pēnei te take, me taku tino pātai, he aha kē hoki muri nei te ao Māori, tētahi ngā mea i rongohau, kaua koe werohia kei, kei ārai atu tērā i tō wairua Māori. And anō ki au, ko mutu kē tō tātou whakaaro pērā. Nā, pēnei i a meningitis, i te wā i Pokea te Tai Tokerau nei, a konei, a Kaikohe nei, a Kawakawa nei, e te meningitis, ka meangia, ina, a, ina werongia wa koutou tamariki, ina werongia koutou, he āwhina tērā kia kaua koutou e pāngia e te, e te mate nei. Nā, i tērā wiki, ā, i roto o Ahitereiria, he nui te hunga kei raro i te, ngā tau 40, kua hēmanawa kē i te pānga e te urutā nei ki a rātou. I te wā i mua, e kōrerongia ana mō ngā kaumātua pēnei i a mātou, ā, you know, ko mātou te hunga e, ka, kei pāngia. Nā, nō reira, ko hau, kua, ā, werongia hau e rua ngā wā, tuatahi me te tuarua. Ā, i roto i te mea e mahi ana au ki ngā hāpori Māori te nuinga o te wā, and rawa au hiahia ana kia pāngia mai au e te, e te mate nei, tuatahi. Tuarua, e hiahia ana au kia āwhina au i ngā whānau kia whai whakaaro rātou ki te uh, tiaki ā, ā tinana nei, ā, rā, i a rātou, kia kaua e pā mai. I te mea, ina tae mai, ina puta anō tērā mate ki roto i a tātou, ko tātou te hunga ka hamahamangia tuatahi. Nō reira, ahau noho nei, ko oti kē wāku, wāku mea wero, e haere ora tonu nei au i roto i waenganui i te iwi. Mm. Nā, ko te huri tuatahi tēnā. Kau ko oti te take. Nā i kōrero ko oti, ne? Ora kau tu atu. Ai, mōhio anō ki tātou, ko te hakautu ngā mea e hakahē ana i tēnei rongoā, e kōrero ake nei tātou mō ngā rongoā e mea, e meinga ai ki a tātou te tāima e kōhungahunga ana tātou. He haukoti i te measles, he aha kē tā tātou kupu Māori mō te measles e mītara? He ingoa atu. Wērā tū mate, nē? Pai ana anō, nā te mea he rongoā wērā kua roa kē e, e mea ana, e, e hakamahia ana. Nā, i te roanga atu ka kitea, kāore he, he mate i tū atu, e pā mai ana i te kohinga mai o wērā mea ki roto i ō tātou tinana. Kei tēnei rongoā, ko te hunga tēnei hakahē nei, kei tēnei rongoā, kāore anō i mō, āta mōhiotia noatia. He aha, Ngā mea ka pā mai ā, ā tō, ā te wā, ā tōna wā. Horekau tātou moana. Ngā rata nei, te horo hoki o te oti o te rongoā nei i ngā rata, kāore anō i āta, ā, tukuna kia āta hakamātautauria, nē, noatia. Nā, koia nei ko ngā haka hē. E, ki au nei, ko tā Whaea Moe e kōrero nei, e hopu atu ana au i tērā, pai kē ki au kia werohia ahau, hei haukoti i te rongo mō te tūpono pā mai o te mate nei, Ā, tēnā i taku noho e rangirua, e, he mea kino atu anō ka pā mai a tōna wā i te korenga o tātou mōhio, he aha rawa nei taua rongoā nei, nē, te horo hoki o te puta mai. Me pēhea te hakahē i te tangata pērā te hakaaro? Ko tāu e kōrero nei, Kingi, hei ko tāu, e, kāore e, e, E whiriwhiri tonu ana koe, e tētahi kōrero pēnei ana, ahakoa kāore e pā, e, a koe ake e whara, nā te mea e tamaiti pakari koe, he, he patu tēnā i te hunga e haere tahi ana ki a koe. Nā te mea ka kawe e koe taua mea i roto i tō tinana, nā, tēnā pea, ko koe te kaihoatu i taua mate ki ētahi atu. E pērā ana ngā kōrero, nē? Āe, pērā hanga, pērā hanga. Kaua koe e, koe e hakaaro ki a koe nāi anō, engari me hakaaro ki te nuinga o tō te iwi. Nā te mea te rongoā nei, kore ke mahi tika i waenganui i te iwi, e, mehemea kāore te katoa, te nuinga rānei, e whiwhi ana ki te rongoā nei. E, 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 nā ngā tangata e hakahē nei, horekau e pai ana, ko a tātou rata Māori e puta mai ana i runga te pouaka whakaata, pēnei a Mataroria, e kōrero ana, e, e tāna mea, e, Me āta whai tātou i tēnā, i tēnā rongo, i te mea, mena horekau tātou ko te whakarongo i wā tātou rata anō, rata Māori, e haere ki ngā kura mātauranga, he aha te take e whakatūtūngia rātou mō ā rātou mahi. Engari, i te mea horekau au e tino hakapona ana ki ngā, ngā rata Pākehā nei. Engari te koreka ana te, te, taku korerotanga pātaitanga ki a ia, ā, i runga te, i runga te reo irirangi o Ngāti Hine, ka, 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 ka puta ngā kōrero o Mataroni, ā, horekau e hē o te, o te weronga a koutou i te rongo. Ka mutu, me te tino mōhio, te, um, te mea e werongia nei ki roto i tō tinana, horekau ko taua ngārara at, ake, he mea e hanga, horekau i te mea taketake o te, o te, o te ao. And ko te tikanga o taua wero, te whakakaha mai tō tinana, mā tō tinana e ārai atu. He wāhanga noa iho o te ira o te mate korona hei mea ako ki tō tinana, nē? Ana, e mōhio ana au ki tērā mate, kei tūpono mai ki ahau, ko mōhio kē au ki a ia, nā, kei ahau te rongoā patu i a ia. Āe, i roto i tō tinana. Yeah. Kātahi te mea rerekē, nē? E, kia werohia mai he mate ki roto i a koe, e, hei patu i taua mate anō. Āe. No, no, ko tērā, horekau e werongia ana te mate, horekau te ngārara e werongia ana ki roto i a koe, ko te synthetic um, uh, protein o taua mea, horekau i taua mate ake. E werongia ana kia mea tō, tō tinana, āe marika, e ake raini tēnei kei roto i taku tinana, ka mahi tō tinana i ngā āhuatanga e taea e tō tinana te ārai ina tūpono mai te mate. Whakarite matā, tērā māuiuitanga. Nō reira, koia tēnā ko te rerekē o te, tēnei rongoā i ngā antibiotics nei, nē? Āe, Ā, te mea kua roa kē ahau e hakarongo ana ki te hunga hakahē ngā antibiotics nei, ki tā rātou titiro, he patu tēnā i te ngoi o tō tinana ki te tiaki i a ia anō, nē? Nā te roanga atu, mehemea e kai tonu ana tātou i ēnei rongoā, ā tōna wā, kua kore kē ō tātou ake tinana e kaha ki te tiaki i tōna ora, engari ka hakawhirinaki kē tātou ki ngā rongoā nei, mā ngā rongoā kē tātou ka ora ai. E hī ana rānei tātou kia pērā? Kore rānei tae te pē, nā te mea ko te āhua tērā o tēnei ao ianei. O ka mutu ko te mate nei, te mate Covid nei, huri ana te ao, kua whānau mai he, he mate anō, huri ana te ao, kua whānau mai he, he uri karauna anō, nō reira ka werohia te tangata, ka werohia, ka werohia, mutu rā ake ko tata taka atu i tō ringaringa i te kātini o weronga anō, te mea e rongo anō mō te, mō taua uri anō, e wero anō mō taua uri anō. Pēnei te, te wero mō te rewharewha nē, i ia tau ka whakahaungia i runga anō i ngā uri hou o te rewharewha ka puta mai ia tau. Kaua hoki mehemea he mate pērā anō te korona. Engari ko te take tino roa atu i tērā, i tēnei wā, ko kore kē tātou e kai Māori, ko kore kē tātou e inu wai Māori, Ko kore rawa e moe o te hakapapa o tō kai. Ko kore tātou e whakapakari i tinana Māori, ko noho Ko noho māngere kē tātou i roto i te mātauranga Māori e ora ai tātou. Nā, mehemea hoko, hoki atu ana ki te kai tika, e, me taku korero kai tika, kai pūhā nei, kai, ia, wera momo kai, me te mahi, te, um, te ahuwhenua ki te, te kupu, e ahuwhenua, āe, ā, ki tērā momo mea, ko pakari wā tātou tinana ki te ārai atu i ngā mea nei. Tau, e tika ana tāu, engari me te mea nei, kia, kia ora tō tinana, kia taea e tō tina te kaupare, kaupare atu i wērā momo mea, kia tika tō noho ki tō ao. Āe, tika ana, āe. Nō reira, me pēnā kē pea te tohutohu ki te tangata, hei aha te rongoa, kainga ngā kai tōtika. Āe, āe. Koe tērā te roanga atu, and kia moe koe, kei roto i a tātou te hunga Kua mōhio kē ki te whakamahi i tērā mea te rongoa i roto i te kai hei kaupare atu i te māuiuitanga, hei kaupare i te mea i pā mai wērā māuiuitanga, hei kaupare atu kia kaua te māuiuitanga e tau mai. Right. Ā, ka tau ki te hunga ka werohia ki te rongoa nei, erangi ka kai makitānara tonu, kai KFC tonu ana, peoti tērā wāhanga o tana oranga nei, pēnei me te mea nei hakapona noa iho ana ki te rongoa a te Pākehā. Nā. Tēnā koe hore komo. Me tana kai. Ka tana ora ana koe, ko haka he ko tū ki tō koro. Ka mutu kei roto anō i a Makitānara wētahi kai e kore āhei ki tō tinana. Na koia tēnei ko taua noho māngere e kōrero nei koe, nē? Noho māngere ana tātou i runga i ngā mātauranga, i runga hoki i ngā rongoā nei. Me me tika kē ana wā tātou kai, kua kore pea e take e kai rongo ai. Whakaae, tino whakaae ahau ki wā kōrero, wā kōrua kōrero. Um, āe, te, he mea nui te, te prevention. Āe. Prevention, Koe tēnā. āe. Engari, ki ahau nei, horekau he, he mate o te tiki atu i wētahi āraitanga mō ngā mate o tāwāhi. Āe. Um, whakaaro ahau ki taku pāpā i a ia e ohi tonu ana. Ka pā ki a ia te mate polio. Ai. Ka kī mai te ingoa Māori mo te mea. I a ia e noho ana ki te taha o tana um, karani i Tauranga Moana, nō rātou ki tētahi whare papa paru, i mua te taenga mai o ngā state houses wērā mea, nā ka pā ki a ia te polio, nā ka whakaaro ahau, ui, horekau he ringa matau, kua, kua, oh, he ringa, engari, mm. horekau e ueue roto yeah. tērā ringa, Nā. nā kua tino raru tana ao Nā. i tērā mate. Kua mate ia ki te tūtū, te tarāwa, ngā mea katoa me tana ringa māui anahenahe, kotahi anahe te ringa pakari. Engari ka whakaaro au, tino waimarie tātou, mātou, o te reanga o raro iho, kua werohia ki te wero o te polio, kua kore tērā mate e hoki mai. E pā mai. E pā mai ki a tātou. Um, nā reira, tino kite ana au i te tino tautoko i ngā kōrero mō te prevention, engari pai hoki ki au te ārai um, atu i ngā mate o waho o tāwāhi. Ka mutu kia maumahara, kia maumahara i tera tau, he nui nga, ma, nga tamariki Maori mate, mate, mate nei, a, i te measles, i te mea rawa i haere, kia werongia, kia arai atu i tera. Kino te pao te mea ra ki yeah. um, te whenua o Hamoa. Ai. Tino kino. Yeah. Mm. Tino kino, kore raka tātou e tukua kia haere ki reira. Mm. Ai. Ki, yeah. Kia rongo koe te reo o te hauora. Ai, ehara i te tangata mahi ana i roto i ngā mahi hauora, nō reira ki a au, horekau au hiahia ana kia werohia i tēnei wā, i runga i taku mōhio ki ētahi tāngata kua werongia wā rātou ringa, kātahi hāwhe hāora i muri i mia ā rātou tarau, ā, tētahi e weriweri tonu ana i tēnei rā nā te kino o te pānga o tērā rongoa ki a ia. Nō reira, pai te kōrero mō ēnā kōrero, āe, ka āraihia tēnei, ka, engari ētahi, um, e, kua pā atu tētahi kino ki a rātou i roto i tērā, Ahau tērā tētahi. mahi. Ahau, katahi anō ka ara mai taku moenga, e rua wiki au i tino pāngia e te māuiui, i muri i taku weronga. Engari, kei konā te roanga atu o te take i pā mai te māuiuitanga ki runga i ahau, I au, ahau e noho nei, e pera te roa, ka tae ana ka pera te roa e māuiui ana, i muri tonu mai i taku weronga. Me taku mōhio, he kaha rawa, he tino ngenge rawa hau, kua poke ake au e te mahi, ko kore kē noho tika te hinengaro, wera mea katoa, ka haere mai, ka mea mai tinana, Ka nui tēnā, makaka mai ana e, moe mai ana e te kore e taea. Koia, ngā mea pēnei nei, hanga, kia, e hia kē mai, kotahi miriona ngā wero ko werohia atu i roto i Aotearoa i āianei, ai marika he paihēneti o tērā ka pā māuiui mai nei, nē? Koia te āhua, engari ki te titiro ahau ki ngā kōrero e puta ana i a Whītī, 230 tāngata ko mate i tēnei wā, e hia manomano tāngata ko māuiui mai i roto i te korona. Āe, he paihēneti pea ka mate i roto i tēnei, i Aotearoa nei, i roto i te wero. Āe pea he tāngata ka māuiui, engari mehemea ka hoki mai te korona ki tēnei whenua, pēnā 230 ki Whītī, Tokohia ka mate i tēnei ki konei ki te kore tātai e ārai atu mā tēnei rongoā. Ka mutu ko te nuinga he Māori. Mehemea ka pā mai, pērā ki tāu e kī mai, āe, mehemea ka pā mai ka tino kino te pāngia e te Māori. Ko te rongoā ngā mea e takaware ana kia haere ake ko ngā iwi Māori. Ko ngā iwi Māori, ko rātou ngā mea takaware hore kawe i ēnei kia werowerongia rātou. Nō koia te taenga mai te hauora i Whangarei, ki mai te Pākehā me te Hainamana. Ko waimarie tātou i te Tai Tokerau nei te poari hauora i konei nē, ko haka poari i te wā kia werohia Tātou katoa te Māori i roto i Te Tai Tokerau, wērā atu rohe kahore e hakai pēnā ana i tēnei wā nei, ko te hunga 55 tau te kaumātua ake nahenahe wērā e hakai ana engari i Te Tai Tokerau nei, kaumātua kuia me wō rātou whānau e hakaitia ana ahakoa te pakeke. Ka mōhio koe, hei tautoko atu te kōrero a Len, kī ana ngā whare hauora Māori i ngā Pākehā me ngā Hainamana, ko ngā Māori kei tērā taha o te rōri e mātakitaki mai ana. Kore haere kia wero, kore haere kia weronga. Pai ana koe, whanonga no koro me. Āe. Nā, i kona kua hono atu ki tētahi anō wāhanga o te take nei, me pēhea rā te kōrero i tēnei take ki ō tātou whānau, nā te mea e moe ana tātou ki te titiro a te Māori, tō tinana he, e tapu ana. E pērā kē ana te titiro, nē, a ngā whanaunga nei, he mea tapu tērā, kaua e kohia te aha rānei ki roto. Ko ia e kata nei ki te koro a Kingi, e tika hoki, nē? Nanakia tātou te hakapuru i ō tātou māngai ki te makitānara, ki te aha noa iho. E, te, koe tērā ko te kai patu i te ora o tātou tinana, engari kia tae mai ki ngā mea pēnei, hakahīhī ana tātou. E hakahīhī ana tātou. Tētahi iti, he mea nui ki a au, i roto i tēnei kōrero, kia mārama, kua mārama ki au ianei, horekau kē i mārama ki au i mua tata ake nei, kua mārama ianei he rerekē tēnei i te antibiotics. Nā te mea, hakapae ana au he maha o tātou whanaunga e pēnei ana e rite tonu ki te antibiotics, ā, ka mutu hei tā rātou, tērā tū rongoā he aka ngoikore kē i te kaha o tō tinana ki te tiaki i a ia anō. E hari ana au kua puta tena māramatanga, kia kōkea atu ai ngā whiriwhiringa. So, ko tēnei ko te antibiotics, ko te wero e tīmata ana te whakatupu antibodies. Te antibiotics, antibiotics he rongoa, te antibodies ko tō tinana e rapu ana i ōna kaha ki te whakakore. Kia ora. Haramai. Haramai. Ka pēhea, he aha te āwhina I roto, i roto i taku whānau, taku karani pāpā, ai, ko Wero. Engari taku karani māmā, kahore e hakai ana. Ai, pērā ana māku taku waeine, koe au i kōrero. Wōku mātua, kahore e hakai ana. Nō reira, ka pēhea tātou, mehemea he hāwhe noa iho te whānau ka wero, ka pēhea tātou e akiaki i a tātou anō. Me wānanga ā-whānau, he aha i roto i tō whare e Matua Q? Whawhai ki te tēpu kai, kia aha? No, e tārewa tonu ana. E kore nō māua e hīhē kia kō atu te whawhai nei. Ka mutu e pai ana nō māua, kei a ia tōna tika, kei au tōku, engari kia tae ki ngā tamariki, oh, he raruraru anō kei konā. Ko ēnei ko ngā raruraru e tupu ake ana, e pupu ake ana i waenganui i tēnei me te kāpara, nē? Me, me rerekē anō a Kaurua Hākaro mō ngā tamariki. Engari ko ētahi e mea ana, mehemea kāore ō tātou tinana ake nei e kaha ana ki te haukoti wēnei mate, ā, tēnā pea me tuku ngā iwi nei kia mate. Ā, ā, ā te roanga atu, ko ngā mea kaha ana, ko ērā ngā mea e ora tonu ana, tū tonu ana. Tēnā pea kua hauare anō iho te tangata o tēnei ao iāianei. I mua, kāore e rongoā hakaore ēnei mate. Tukuna ana ngā mate nei kia mahi ana i tā rātou mahi, Ko ngā mea e tū tonu ana, e ora tonu ana i muri mai, koia tērā ko te iwi, mau tonu i tēnei mea i te ira tangata ki mua. Too far out tērā, nē? No, well, e, e rawe atu rau i te mea. Korotia mai te rawe. Ko taua hunga whakahē nei i tēnei wero ārai atu, ko tērā tonu te hunga e kai ana i te paihana i roto i te kai Maketāna. I ētahi wā ehara i te, i te haka kore, he, he mataku i ētahi wā, e te mea i roto i te, o, mōku ake, me kōrero pai mōku ake. I roto i te torutoru o ngā tāngata e mōhio ana i au, kua werongia, Tokotoru o rātou kua pāngia ki tētahi mate, e weriweri tonu ana tētahi i roto, kua pau te marama. Nō reira, i roto i tērā, e whakaaro ana ahau, oh, kāore au e hiahia ana kia puta mai, kia werongia ahau, mutu atu tērā, e puta mai ana au, e weriweri haere ana ahau. Nō reira, i ētahi wā he matakutanga, ehara i te mea he hakahētanga ki tērā. Te, te tikanga ka werongia koe, ka noho koe mo te rua ki te whā rā kaua e mahi, me āta noho koe whakatau. Nā te nuinga o te Māori puta mai, ā, māmā noa iho. Ko haere te hikoi, ko haere ki Makitānara. Nā, kua haurangi tō wikini tonu, nē? Motunga mai ou. Akoa, akoa pēhea tā tātou kaha kia ora tonu ai tātou. Ka tae ki te wā ka mate katoa tātou. Yeah. Mena ko te uru tā te makitānara, katoa ka tae ki tae tō mea. Ko ko kōrero ko atu i tērā. Ka pai, me wai o pena. Ko te ao tēnei e mahi nei tana mahi. Kai, koe, koe tērā. Koe tērā. Oh, ka pai. Oh, ka rapu e ahau te tai a take anga māmā kei muri tērā. Te anga nei, e mea ana i roto i te pātai nei, e, e, te anga nei, tētahi hāwhe o tana whānau e haka ana, tētahi hāwhe e haka kāhore ana, engari kei a tātou nei rerekē, te anga nei, te nuinga o tātou e hakae ana i tēnei wā. Kia kaha koe ki a koe, moana ara. Kāore o take, nā te mea tārewa ki ana koe ki te takiwā. Koia kē te mea weriweri ana, ai! Haere tiki pō. Ka pai. He mea rawe tēnei. Mea ana taku tāne me hoko motokā māua mō tā māua tamaiti 18 ngā tau. Te tamaiti nei hore e moe ana ki te tiaki pahikara, hāunga te motoka. Ko taku mataku, kei paorongia tana waka. Oai. E me ha. Kei paoro ia i tētahi atu. Ai, ai, ai. E nā mea katoa me hanga nei nei. Ai, he tino take. E rima ngā tamaiti kua mate i Timaru i tēnei rā. Oh. Ai, māori. Nā runga i te haere 19, te tamaiti taraiwa, we, tokowhā atu, 14 ki 16. Ai, marika. Tāna ka rongo i tēnei. Nā, aroha ki wēnā whānau. Nā, ko te pātai me hakai au. Hokona he motoka? Āe, mō te tamaiti 18 ngā tau. Tana āwangawanga, kei pēnei i te aitua e koro nei te whaea nei, nē, koe tērā ko te mutunga mai. Mua anō ki tātou, o ā tātou taitamariki e tamariki tonu ana ngā hakaaro, nē. Me, me, ka hakai koe ki te hoko motoka mō tō tamaiti? Ka tuatahi ake me whai pūtea i te tuatahi nei, kia, kia hokona. Ka hanga ohorere nei. He hui te tuatahi. Oi, te putanga mai o te kororo, e hakaro ake, o, te hanga nei, e, he, he whai rawa ngā mātua te tamaiti nei. Tamaiti hakapuhi e wōna mātua tēnei. Kei te take horekai e tiaki ana i tana pahikara. Ka nui te tini o ngā pūtea. Ai, tika Oh, tēnā pea, kei konā ake ngā tino kororo, kororo. Mm, ai, ai. Na, ki taku tirohanga, pena ka hokoina noatia te waka hei waka mona, e kore ke te tamaiti e tino rongo i te reka ki te, pena nana ano nga mai i hakapau, a, ko kona ake te reka mo te tamaiti ra. Na, ki taku titiro etahi o oku whanaunga hanga Maori Pakeha nei, nga mea Pakeha nei te, te hakatupuru, na, E, kua whāngaitia rātou ki te pune hirewa, nē? E, e kore kē e rongo i te, i te pahore o te tau. Nā, pēnā nāu anō te mahi, nā, mai hoki i ngā taonga, nā, ka riro ki, ki a koe. Nā, pērā ana taku tirohanga i tēnei wā. Ko te mea ake, taku waka i tērā wiki, i tutungia ētahi o ngā nanaki i kai koe nei. Pēnā koutou e mātakitaki ana, nā koutou, nā koutou i tutu ki taku motokā pū i waho raka, nā, ko raru ko koutou. Nāu tonu te tae o ngā motokā i tutungia rā. Ka ngā, ka ngā, ka ngā, ngā. Wānanga nāu, oho ake au i te ata, nā, tirohia ana taku waka, ā, ko tutungia. Wānanga. Nā, pērā ngā kōrero puta ana ki ngā taitamariki, ka tutuki atu, motokā atu. Ko taku pātai kē ki a Kiki, nana kē i te kōrero mō te pahore o te tau, i pahore rānei tō tero? Ai marika! Nē! Ai marika, ai rā, ai. Ka pai, koa. Ehake tau i pau i au te mahi nā kia hokoina taku waka tuatahi. Koe te take i a nei, āta tiaki ana ahau i taku waka, vacuum ana ia wikene. Ai. E oa, he mea, he, he mea, he, he pahore honi kau noa tēnā. Kei tōku nei te roa, riwhariwha pai. 15 tau tōku kaumātua nei. Ko taku mahi, he haere mai i taku haekura ki te tiki i taku tuahine me waku karangatahi i te kura tuatahi, haka hoki atu ki te kāinga kia mutu rā anō te mahi ki ngā mātua nei. Tērā tētahi wā, ana, i te hiakai rātou nō reira i tū ki te taha ki te hoko pae mā mātou, ana, rakau kē au i titiro ki taku, ā, wāhanga kāpō nē, ana, ka tuki ai ahau tētahi Holden flash marika nei, ka puta te, te karani māmā i waho i tana waka hou nei, kangakanga pai ana ki ahau i te huna wōku, tōku, wōku kaihana ki muri i te waka, ana, i matuku kē au te ringi atu ki taku pāpā. I tērā wā i, i te mahi ahau i tētahi hōtaka i Māori TV, nē? Nō taku mahi tuatahi, ana, ka tae mai te, te pūtea nui, ana, nā taku pāpā kē i mea, ana, homai te pūtea. Nāna kē i utu kia, kia hakapai i te kuaha o tērā Holden, te mea flash, oh, nā, riro katoa te, te moni mai i tērā mahi tuatahi ki tērā mahi, i tēnei wā nei, tae mai tonu mai ki tēnei wā nei, kua ako ahau me titiro Pēnā raini he waka ki taku taha i mua i taku haere. He akoranga i roto. Engari ko, ko tāku kē ki tēnei whare, kaua e hoko waka mā tēnei tamaiti hakapuhi e, e kaurua. Nā, tukuna māna kē e penapena i te pūtea kia hoko i tana waka, he akoranga kei roto. Kia Ka ora, mutu, kia ora. tērā atu kōrero, 15 tau tōku kaumātua, nā, e taraiwa ana au i tēnei wā me 16, nē? Ai, mua Nō i reira, tō. Ai. ngā, ngā rangatahi 18, 19, kāore anō kia roa pērā atu te wā taraiwa pea, nē? Ka pai ana au i, he painga i roto i te 15 tau mō te whiwhi raihana. Ai. Engari, e pai ana wēnā momo kōrero mei koe noho tāone ana. Wāku tamariki katoa, 15 ka tonongia mau ki te mahi raihana, kia puta ai Matawaia, i te mea i tera wa, ko hau, kua hoha, e te haere te mau haere, ki, ka haere tuka mai me wa ratou pēne ki nga rock quest me wera momo mea, ka haere māku e tari haere i ia wera tau, ka, ka hau ki te, kia whiwhi ratou wa ratou raihana, tuarua kia whiwhi te, um, Ia tētahi atu ngā momo raihana kia, kia kaua e, kia ārai atu, kia mōhio rātou ki te um, āta tirotiro um, i te huarahi. Ko te mea mutunga, e, he nui waku um, ture ki runga, ka haere ki te, te mea prom i Northern College, ka haere mā runga i tōku motokā, Kaua, kaua e haere horo, āta, āta tirotiro, wera mama, ka mea mai tētahi ki au, i tāu, ka whakarongo, e te ai, ka whakarongo mai, i te mea e moe ana rātou, ko hau e moe ana ki ngā tāngata katoa o te ao. Nō reira, ka tino mataku rātou, kei grounded rātou ki Matawaia. Ki Matawaia. Taihoa, taihoa. Me whai motokā, me whai raihana. Taihoa, ko Matawaia tēnei e koro mai nei, hoi nō te mea i tuki mai tangata i kona he kau. Ko Mitimiti tēnei e kōrero nei, hoi nō te mea i tuki mā tō motokā e kona e hōiho. E pai ana nō te whiwhi wawe ki te, ki te motokā pēnā koe ērā ko ō kāinga, nē? Hena koe te puta, haere koe me tō raihana. Nā taku mokopuna tuatahi, nā mātou i hoko te motokā. Mātou ā-whānau nei i hoko tāna motokā. I te mea ko mōhio ki mātou, anei ngā ture, and e kore he, kore he horekau e painga o te ground ki roto matua. Kore puta. Kore puta. Nāku taku taraka i hoatu ki taku tamaiti, ehara i te mea e mea he hoatu rawa atu, e hoatu mō ana mahi, nē, mō te wā, nā te mea e mate ana ia i te tae motoka, i mau i a ia ki tana mahi. Engari i pai, i hari ai au nā te mea he taraka ake, Nā, he mea rino kei mua. Era mea katoa, tata tonu he tank te mea nei. E taku manawa pā ki taku tamaiti. Moe ana au. Te, ehara i te mea, me, me, ehara i te mea e, mehemea ka paoro, he, ka paoro anō ki tētahi atu, ki te aha rānei ā tōna wā, nē. Nā, ko te pātai kē, ka pēhea te waimarie i roto i taua paoronga, nē. Nō reira, ko tāku e hoatu i te taraka nei ki a ia, mehemea ka paorongia, tēnā pea ka iti noa iho tana wharanga. Engari he rerekē tērā i te hoko i te tae motokā motuhake mō tō tamaiti. Ko te mea kei roto i tērā momo hoko, e tātou mā, mehemea taea ana me hoko kē te tae motokā hanga whai take. Mehemea he motokā iti noa iho nei te utu, he motokā kore take nei, tēnā pea Ko reira kē tino kino ai te whara, ne? Ētahi wā kei te kaumātua te hinengaro, nē, o Kia te ora, tamaiti. kōrero, kōrero. Ētahi wā, ā, Ko wai mehemea mā ēnei horekau ia tamariki? mōhio Hihia ana. ana i tēnei tamariki māku. O wānau ki ētahi. Um, ētahi, 15 kua, kua hanga kaumātua ā rātou hakaaro, mōhio ana ki te tiaki i a rātou anō. Engari ētahi 18, oh, he hakuene noa iho. He nui te kēmihi i Kaikohe nei, i tōna wā e au e rongonui ana i runga i te pouaka hakaata, tēnā pea 15 tau ki muri. O nē! O, ngā mihi! Ngā mihi. Hoi noa, ka hoki mai te kāinga i taua rā nei, e, tiki aha ana rānei ta rata, hoi noa, pēke muri ana au, ka paro atu au ki te motoka nei, i muri i ahau, hoi noa ko te, tana raiti, te taha mauī, hoi rānō te mea i pakaru i au, Oh, kua puta mai te koroke nei i te rata, ka kite i te paoronga nei, puta au ki waho, rere, hakarere ana au ki te hoatu i nga mea katoa, hei mea haka tau i te rangimārie ki a ia. Tahi ia ka mea mai ki au, Hao, ko koe taua tangata rongonui nei runga i te tiwi? Ka mea atu, ai, kia ahatia? Oh, hei tana, oh, hei aha noa o tēnei, he wā i pakaru noa iho. Tae ka mea te hau, kia moe koe, nā mea nei te nama o taku whare, ko te rori, ko ētene ko te rori, nā mea nei taku nama waea, me mea ka ara ake koe i tō haurangi āpōpō. Rapua mai. Ka mātakitaki mai a Aini nā ka haere ki te kite i a koe. Nā te poto kau. Hore kau e whaunu i tērā taku. Kei whakarite selfie pea. Yeah. Hei, titiro, paoria taku motoka. Nā, pono, mea tau Whārangi tuatahi o Ina tēnei. ora mai koe, ina ora mai koe to haurangi āpōpō, nā mea nei taku nama waea. E ringi atu ki a koe anō? No, kāore! Kāore. Riri haere ana i, ai, takohe tonu. Nā, e hakahī haere ake ana te korokera, e oh, e homa ana titiro ki te pakaru o taku motoka kei muri nei, mō ana kai te nā wai pakaru ai! Tana iana tērā, nē, mō te toenga tana. Horakau i paro Tana ki tō iana hō motoka, tērā. nē? Pōrangi. Oh, he kōrero atu anō? Hokona te motoka. Oh, Me mārama te tangata ki te wāriu o te. E whaia pai koe. Ka pai. Pātai tuatoru, a ka mutunga hoki. I puta ngā amuamu a ētahi kaitōrangapū Māori tata ake nei mō te roa rawa o ngā whaikōrero i tētahi hui. Te hanga nei he hui motumotu kē, ehara nā te Māori. Hoi, te roa o ngā whaikōrero ka hōhā ētahi ē kua riro kē te kaupapa i te Māori. E te taumata, he aha te roa tika o tēnei mea? Oh, nā, kua, kua hāngai atu ki tō amuamu ināianei. He aha te roa tika o tēnei mea te whaikōrero? Oh, e pai tēnei take. Whakatikahia Pai pea tēnei te pātai. pātai, nē? I riro ki ngā tāne Māori, nē, whaea moe. Ngā tāne i tū ki te whaikōrero. I hia ngā wahine ki te tū ki te waiata hei karo i te roa o ngā whaikōrero. Pono, pono. Raia, engari ko te reanga kei te tupu ake e kore kē rongo i te waiata. E mea ana, me mutu i konei, tō kōrero teka nei. Tērā momo, e kore rongo i te mea, kore rongo i te whakakoretake o whakakorenga o te whaikōrero. Ko te kaupapa o tēnei Pātai, koia tērā ko tērā hui nui i Hakature i te kāwanatanga hei muru i te hara e pā ana ki ngā dawn raids ki a rātou mā o Te Moananui-a-Kiwa, nē? Nō reira, koia tērā rātou e mea ana, ehara i te wā, ehara i te wā mō te Māori, he hui mō wērā atu o ngā whanaunga. Engari nā ngā Māori rātou i manaaki, nā ngā Māori rātou i tiaki. And e mōhio ana, e mōhio ana, ani pea tēnei pātai tukua mai e te hunga horekau e te Māori, horekau e te Pasifika raini, e te mea he nui te hunga o ngā moutere kaha ana ki te tautoko nā te Māori rātou i manaaki i tērā wā. And mei koutou mōhio ana ki te Black Panther movement, motuhake Māori me te hunga o te Pasifika i noho ki roto i wērā, ki te manaaki, nā ko wai tēnā e mea e, he roa rawa ngā kōrero o ngā Māori, he roa te kōrero, pēhea, ko te pātai tino tika, pēhea te roa o te aroha o te tangata ki te tae atu. O tāku wale ana, a hea rātou, ko te unu tā rātou, hea ke tātou te iwi Māori. Ai, unu ni atu, tika, tika tēnā pātai. Ko wai tāu koroni? Te hunga i, i, i whakapāha ki ngā iwi o te mga moutere. Yeah. Kei rīria pea hau e koe whaea moe. Āe. Engari i whakaae ana i te tangata i tuku i te pātai rā. Um, mehemea ko te kaupapa, ko te kaupapa tuku whakapāha ki ngā iwi moutere, me whakaaro te tangata Māori yeah. ki tōna tū i roto i tērā kaupapa. Ehara tātou i te mea, te mea matua o te hui rā, nā reira, kaua e kauhau e whai kōrero mō te, kīhai ai mātaki i te kiriata, engari whakarongo nei ki te wairua o te pata, kaua e kauhau mō te kotahi haora, ehara te hua o tēnā, mā te roa ka aha. Taea ana wētahi kōrero pai i roto i te kōrero poto, poto me te reka. When, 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 i ngā rā i mua, Whārima rā, e kōrero au kia tae ki te tutukitanga o ngā kōrero ki te haka kotahi te, te, te katoa i te kaupapa. Koe wena ko te akoa pēhea te ora te tatunga o ngā kōrero i te katoa, i te tautoko i te katoa, koe tērā o te tatunga o. Rawa, rawa, yeah, rawa i ara ia, te roa te poto raini o te kōrero. No. Na hoki mai ki roto i tenei ra. Ko te, ko wenei ra, kuare ana au ki wenei ra. Tika. E hakapono ana au tatou katoa ko noho ki roto i tetahi hui ko kotitinga hakaro i te roa ke o nga korero, ne? Kua tuarua ia nga korero. Tuatoru i tana tau. Ai, ai. Nō reira, ko te pātai, horekau kē, nā tēnei mea te whaikōrero, ko te whai i te kōrero. He nui te hunga e tū ana ki te whaikōrero, horekau kē e whai ana i te kōrero. Ka tū mai tēnā, ka tū mai te mea i muri mai, ko waua kōrero rānei, i te āta whakaaro, tēnei e pā ana ki ahau nei, ki te tū, ki te whai i te kōrero, ko ngaro kē tērā āhuaranga whakatakoto kōrero kia whai mai ai koe i wōku kōrero, ko tō mahi e whaka tinana atu i waua kōrero. Tērā te, pea te pātai tuatahi. Tuarua, mehemea ka tū te tangata ki te whaikōrero, ki te whakatakoto i tētahi kaupapa, Koia ki tōku whakaaro e hē nei tātou i tēnei rā, tīmata atu i konei ka taki haere koe i tō kaupapa. Tēnei wā, oh, nei, i haere mai au ki te unu i te hē ki ngā tāngata o Pasifika, o ngā motumotu nei, me he nāno oti atu ki tērā. Engari, me āta taki haere, me whakapapa atu i te take i pā mai ai tēnā, ā, āhuatanga ki runga i tērā, i tērā iwi. Nō reira, ki ahau, pēhea nei te roa o ngā whaikōrero mō tēnei take, koia tērā ko te mea tika. Nē. Me taku mōhio i te hunga i haere mai i tiakinga i Awarua nei, me te, me te hunga i haere mai noho ki roto o Kaihau nei. He maha te hunga o ngā, o, o ngā moutere i haere mai ki roto i a tātou, nā tātou rātou i manaaki kia noho pai ai ki runga i tēnei whenua, kia mutu ai te mauheretia, kia mutu ai wērā āhuatanga kōrero. Ā, nō reira e āhei te Māori ki te, ā, ki te noho ki te whai haere, ki te whakapapa haere i tōna noho tahi ki te ngā hunga atu o te, tōku whakaaro, aua wētahi, kore te take ngā kōrero, engari, ia, he, ko te tikanga o te tikanga, e, e tika ana. Yeah. Ki taku pānui hoki, te mea i, ā, I hanga riri ai ētahi o ngā iwi rā ki, ki te Māori rā, i te mea i riro katoa ngā kōrero i te Māori, ka waiho he pitopito kongakonga noa he kōrero mā taua hunga hei tangi tika atu ki te Pirimia i, i taua poro. Nā, ka tana i te mea, pēnā ko te Māori, pēnā e huri muri kē ana, pēnā ko te iwi Māori kē te kaupapa, kua tū mai ētahi nō ngā moutere o, o Hiarangi ki te taki kōrero mō, mō, mō pērā rawa te roa, nā, kua tū atu te Māori, nā, Kua tūpehupehu atu te Māori ki te hunga o tāwāhi, nē, moana tātu. Na, kua whakamoea te nawe ki tēnei taha, kua tīmata mai he nawe ki tēnei. Engari te pātai, he aha te take i pērā ai ngā Dawn Raids? Well, ki au nei, ko te pātai kē, e, kia hia te roa o te whaikōrero, ka, ka tika tau, ka tika taua roa. Ka tika taua roa. E, kaua pea tātou wareware anō ki au he tūranga motuhake tō tātou, tō te Māori i roto i tēnei motu. Nō reira, ahakoa he aha te kaupapa, kaupapa Pākehā rānei, motumotu rānei, e, me hakamoemiti kē ngā iwi nei, kua hakai tātou ki te manaaki i tā rātou kaupapa. Ki au nei, ko tēnā ko tētahi mea hōhā ki au, ka haere mai ngā iwi nei ki te īnoi mai, oh, e pai ana koe ki te manaaki ta mātou kaupapa, engari e mea nei te hāora, mea nei kia pēnei te roa, kia mea nei ngā, kia pēnei te ngā miniti e hoatu ana ki a koe. Ka hōhā au ki tērā, e, ki au nei, ko te mai, ko te mea kē mā tātou, kia kaha ake ko tātou ki te tohutohu i ngā iwi nei ko wai mā ngā tāngata tītika ki roto o aua tūranga whaikōrero nei, E, he pātai anō tāku, poto noa ake nei, engari e, te, te papai hoki o ngā kōrero nei, ka pēhea, he aha te mea nui? Moe ana tātou ētahi tāima e tika ana kia roa ngā kōrero. E tika ana, engari e kita ana nō koe ko hōhā kē te iwi nei. Nō reira, me pēhea te hakatau i tērā? Me aroha ki te iwi e noho hōhā mai nei, ka poro ai koe i ngā kōrero, ahatia, moe ana koe, e tika ana anō kia roa atu ngā kōrero. Ka hoki aku mahara ki tētahi kōrero i hakarongo ai ahau i runga i te rīpene mō te hakatuwheratanga o te whare wānanga i Tāmaki Makaurau, Waipapa, nē? Ko Waipapa pea? Āe. Nā, ko Haki Wihongi, i reira e haka, e mea ana, e kōwhete ana i ngā iwi raka mō te roaroa rawa o ngā karakia i taua rā. Ko Hōhaka tō te iwi i reira. Nā, koia tēnei me tana reo Ā, mea, nui raka, oro, e, oro ana tana reo i te takiwā, i tana pukuriri ki a rātou. Nō muri mai ka tū mai tētahi o ngā tohunga o Ngāti, ā, te iwi o Rotorua rā, Te Arawa, ki te haka hē i ngā kōrero a Haki. E mea atu ana ki a ia, he haka tūwhera tangata kaupapa i tae mai, mauria mai ana hau, ngā karakia, ngā takutaku, ngā tini taonga i mahue mai e ōku mātua ki ahau, hei haka nui, hei manaaki i te whare nei. He aha tātou i poro ai ā tātou koro? Ki a au nei, e hanga tika ana nō te tangata rā. Ko te mate kē, ko hōhā kē tātou. E horo rawa te pā mai o te hōhā ki a tātou o tēnei rā, nē? Nō reira, he aha te mea nui? He aha te rangatira mō te whaikōrero? Ko te hōhā rānei o te iwi, ko te tika rānei o te, o te kōrero? Te tika. Te tika ki a au. Um, ko wai te tangata e hōhā ana, ko te hunga e noho, e noho ana. Mehemea e reka tonu ana ngā kōrero, koia e mōhio ana koia te mea tika, nō reira me mahi i te mea tika. Ki a au tēnā. Um, hei aha ngā mea e hōhā haere ana? Ka pēhea mehemea kāore take o ngā kōrero, a te kaikōrero? I ko, e, a koe nei, kei ko i a koe rā i a e, Tau Henare Raka, ka pēhea mehemea ka rora o ngā kōrero a tētahi? Mm. Ko poro e koe ngā kōrero? Ko koe rānei te mea e poroa ana ngā kōrero e ētahi atu? Ko mātou mahi ana te rā mahi. Kāore koe te mahi ana i te rā mahi. Ah, ka pai. Ahakoa, ahakoa te koretake o ngā nuinga o ngā kaikōrero i tauena, horekau e pāpāhinga nā rātou te kōrero. Ko tōna, ko te, ki ahau nei, ko te tohu o te kaikōrero pai, koia tērā te tangata ka pānui i te rūma, ka ka reka i ngā kōrero, e kore tētahi e hōhā ki wana kōrero. Ka rata katoa, ka aro, ka kapo i te aro o te whakaminenga kei taua hui, ana, ka ka rongo katoa atu rātou. Kei te mea kei tēnei wā, e hia ana ngā tāngata katoa i te instant fix kia, kia, you know, the 3 minute noodles. 3 minute! Ai, ko, you know, kia oti ai. So, ka, ka karanga koe i tō manuhiri, nā, māu te kōrero, māu te kōrero, māu, kaua e roa atu i te hāwhe hāora. Ka tā mai te manuhiri i te iwa karaka, hāwhe iwa raini, kapu tī i te, ko, te hāwhe tekau. So kotahi haora e hoatungia ana mō tō whakatau i te manuhiri. Rawa kē tērā wāhanga e, e kore e taea te whakatakoto i te kaupapa, te whakatau i te tangata, te uh, uh, āta whiriwhiri, āe rānei, nō raini te whakaae mai o te manuhiri nei ki tō kaupapa. Mm. Nā, nō reira, Koia ki tōku whakapae, e kaha raruraru nei tātou. Mō muri mai, hoki, puta atu i te marae, oh, kei ngā kōrero a, a Kingi, kei wīwī, kei wāwā, horekau e take, i te mea horekau i tukua te kōrero kia haere, kia whai whakaaro ai te hunga whakarongo mai. Kia ora. Kia mōhio koe, mahara ana au i te wā, he nui te amuamu i te kaha Māori rawa o ngā, o ngā whaikōrero. E tika ana kia Māori me te Pākehā. Nā mātou, mātou horekau ahau, nā mātou tēnei reanga, kaha ki te mea atu, me mutu te kōrero Pākehā i roto i te wāhanga tapu o te whakatau o te, o te, i te manuhiri. Ko, i te mea, ko tīmata ki ngā Māori, oh, me taea te whakamā, i au ka Māori atu, ka tae, ka try ki te whakapākehā i wā rātou kōrero me te hē o te reo Pākehā. E ko wētahi horekau e niho, ka tino hē atu. Nō reira, Mati, mehemea nāku te hui, nāku te kaupapa o te hui, kaua koutou e kōrero Pākehā. Kia mutu rānō te, um, te wāhanga tapu o te whakatau i te manuhiri. Koe, koe wene ko waku kai, waku kōrero ki ngā tāngata e tū ana i runga te marae, ko mutu ko i runga te taumata, ka tū ki te hakatau i ngā manuhiri, ā, i te mea ko hau te mea tuarua e tū ana, e mena te roa o te kaikōrero mua atu i au, ko atu taku, taku hakahīhī ki a ia, mea, tū atu hau, mea atu au, Tini waku korero, waku whakaaro i hiahia ki te hora ki runga i a koutou, engari ko te roa o te kaikōrero mua atu ki a au, o wareware kē au aku kōrero. Nā tērā, āta whakarongo koe, ko kore noa, āta whakarongo koe, hopuhopu koe ngā take e whai kōrero atu māu. Engari e tika ana koe, kia nei, koe tēnā tētahi mahi mā tēnei mea mā te, mā te tangata whai kōrero, me rapu ia ētahi kōrero e, e pai ai, e rarata ai te iwi ki te hakarongo ki a ia. Kia whai, kia whai take ngā kōrero. Aini pea, ko te kōrero poto noa ake nei, koe tēnā ko te mea whai take rawa mō taua taima, nē? E, nā, mehemea he tangata mōhio koe ki te kōrero, ka mōhio koe ki te whiriwhiri i tō kōrero, e, kia kore ai te tangata e hoaha ki a koe. Tētahi mea hoki, ki tāna ko ngā tāne nei, e hihia ana tātou tāne mā, tātou katoa e hihia ana tātou Ki te tū ki te kōrero. Pai kē me āta noho tahi ngā tāne i mua atu, engari horekau e tino pēnei ana nē, nā te mea ko tēnā iwi e hoe ana tōna waka, tēnā iwi e hoe ana tōna waka. Me huihui ngā tāne i te tuatahi, ka āta whiriwhiri rātou, āe, ā, ko ahau i tērā o ngā hui, ko koe i āianei, o ko koe te mea kei a koe te reo reka rawa mō te poroporoaki, nā, māu tēnei. Koe te reo ko tētahi mea horekau e mahi ana te poroporoaki, tauparapara wera, hara. Ka mutu, ka mutu, me te āhei o ngā wāhine ki te tū anō hoki. He wāhanga i roto i ngā huihuinga kia tū ngā wāhine. Kia tū ngā wāhine, ka mutu, wētahi ko te mea hoha rawa atu ki a au, kia noho au ki kona, ki te whakarongo i te tangata e whakatau ana i te manuhiri me te hē o te reo. Me te hē o te reo. Ia ka, oh, tautokongia, ahakoa te hē o te reo. Pēnei i a Ming Fu e tautoko ana koe i a ia ki te tū ki te haka taumanuhiri? Mehemea Hainamana kē reira, āe. Āe, moe ana au i te tuatahi, I te whakarongo au ki a ia, me taku, engari me koe mātakitaki ana he wā anō e tukungi ana ki a ia. Ia, he wā anō. Horekau e, e riro māna te manuhiri e whakatau tuatahi. He wā e hoatungi ana ki a ia. Ia, ia. I kite au, kite au tērā. Tā mātou haerenga atu i Tauranga, i kona te korakana. Kei te āhua anō pea te hui, nē? Kei te āhua te hui, engari rawa anō au i ngā Hui kua tae ki au, rawa anō e riro ana ko ia te mea whakatau, ko ia e hoatungia ana he wāhanga kia oti ake ngā whakatau, e hoatungia ana he wāhanga ki a ia. Ia, ko, i au e tupu ake nei. Pākehā atu anō hoki. I au e tupu ake nei, moe horekau au i kite wā tātou kaumātua e pāpāhi ana i ngā wāhine ki te tū, ki te kōrero, engari horekau au i rongo i a rātou e hakatau manuhiri ana. Koe tera ko te mea horekau i kite. No, tika tēnei. Engari, Engari ka whakatau i mehemea horekau ngā tāne kei reira. Well, i a ia nei, i a ia nei, ko anga pērā i a ia nei. Mana koe tae atu au ki tētahi hui i te kao. Tahi au ka kite i te taumata katoa whakatau manuhiri ko ngā kūkuia o te kao. Me taku mihi. Me taku mihi. Because i tua atu i a tātou, rawa ana au i kite tērā. Engari ka haere mai a rāwaho a hunga wānanga raine ki te mea mai, oh, horekau te wahine e kōrero ana. I tu, well, ani pea wā koutou wāhine horekau e kōrero. Engari, i au he wā anō mō te kōrero. Yeah. I au he wā anō ā, kia puta ai i tua atu i te karanga, e puta ai te reo o te... I runga i tāku marae, ina hia whaikōrero ngā wāhine, ko tūtū mai ki te kōrero. Horekau i tua atu. Well, kāti. Uh, Hei ko tāku, horekono i pau katoa ngā kōrero, engari ko pau ngā kōrero. Nē? Uh, me tau ki raro mō tēnei wiki, E haka pai ana au he wā anō, ka taukumekume anō mātou i te take nei, i runga i te tūmanako he māramatanga ka puta ake, e pai ake ai tā tātou whiriwhiri i tā tātou hīkoi i roto i te ao nei. I au e tamariki ana e haka taetae ngā mea katoa. Ka, ka haere ki ngā hui nei mehemea kāore ōku karane i reira he kōwariwari aku taringa kua tū au. Kia rongohia ai taku reo. Engari ka kaumātua haere nei, ko rerekē katoa taku titiro rānei. Ka haere au ki ngā hui nei, pai kē ki a au, taku noho ki raro, ka hakarongo ai ki, ki ngā hoa, ki ngā tāngata horekau noa i tino, i āta hakarongo noa ki a rātou. A me taku hari hoki. Ina tuku koe ētahi tāima, e, kia riro te hōnore, a, te mana i tētahi atu tangata, ētahi tāima kei konā kē ngā, ngā painga me ngā manaakitanga. Kia atia e tātou mā, a tērā wiki, ka pēnei anō te reka o ngā kōrero, nō reira he tohe nui tēnei ki a koutou kia hoki mai anō, kia whiwhi ai koutou ki ngā pitopito mātauranga kei tēnā, kei tēnā o mātou, he awhi atu i a koutou, huri noa tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora ui mai anō tātou. Kia ora.